Cek, ya, udah. Oke, selamat sore semuanya, salam sejahtera. Perkenalkan, nama saya Dinda. Kali ini saya akan membacakan sebuah puisi dari penyair Jawa Timur yakni Fathul Aziz Mana dari antologi puisinya yang berjudul Siti Surabaya dan Kisah Para Pendatang. Siti Surabaya. Karena aku terlahir di sini dari keluarga seperti ini, maka namaku Siti. Siti Jamilah tepatnya. Lambang kesuburan dan keindahan, kata orang tuaku. Tapi aku tak percaya itu. Aku ingin tafsir yang lain. Aku tak mau sekedar ayu. Aku mau cantik, aku mau seksi, aku mau wah, lebih dari indah. Aku juga tak mau kesuburan tanahku dikapling bapakku, ibuku, kakek nenek, paman, saudara-saudaraku. Aku mau tanahku dibebaskan. Maka ku ganti saja amsal riwayatku. Namaku Siti. Siti Surabaya tepatnya. Sebuah lahan pesta. Derap langkah menyibak rerumputan menjadi jalan renawa belantara yang dulunya penuh buaya, ikan sura, kecebong, ular berbisa, berdatangan para buangan. Orang gila, penderita kusta, narapidana, orang cacat, kecu, begundal, tawanan perang, straf koloni membentuk pelabuhan, rumah tinggal, rumah singgah, rumah bersalin, rumah jompo, rumah toko, rumah makan, rumah sakit, rumah kecantikan, rumah pelacuran, kamar dagang, rumah jagal, sebuah kehidupan. Siti pun meniti jalan ketandusan. Ada uang silahkan tanya, tak ada uang silahkan rebut dengan kayu, batu, paku, palu, arit, celurit, beram, pentungan, sadukan, buah geman, kentuan, selitutan, kepung-kepungan atau tukar guling saja sama yang di atas sana. Itu lebih mudah. Toh rawa-rawa dijual obral, serampangan gampang. Jiwa langka jikokok beluk dung dung, cang kacang lombok abang lungker, Siti ning kali bagong nang embong, Siti jaluk rabi tak oleh no kucing garong. Siti telah melompat dari belukar ke peluk maklar. Meski Siti tahu makna profesi itu, tapi Siti pun tahu hanya itu satunya pintu. Siti putuskan tak pakai kebaya lagi. Siti pakai rok mini, baju mini, sempak mini, hutang mini, hati mini, isi pikiran mini. Siti yang mini telah berubah menjadi Siti. Siti adalah Siti dan Siti adalah Siti. Siti bergelut dengan Siti. Siti berebut merenggut Siti. Mereka saling jepit, saling gesek, saling tekan, jempalikan. Siti melotot, hampir mencotot. Susunya dongak, bokongnya bengkak, wajahnya dipermak penuh bedak. Siti sengak malah teriak, maju perut, pantat mundur. Siti pun lari di antara dua sungai di sepanjang muara delta, tapi air mata tak jua berhenti. Siti terus berlari ke selatan, ke pantai utara, dari genteng kali sampai ujung
baru, menginjak lempung kering Ampo hingga hutan wangi. Dari hutan wangi dengan kerinduan alang kepalang, Siti babat alas rindu, dan alang-alang mencipta oase, kedung bagi para pelancong. Batang waru mas buat gagang palu. Malam minggu mas, ayo jangan malu-malu, masuk saja ke kamarku. Di bilik remang dengan perabot murahan dan dinding penuh potongan gambar penyanyi dangdut setengah telanjang dari majalah Cabuloakan dan coretan rindu dendam gaya ingusan. Pada sebuah dipan keras berspray kusam, Siti telentang di kangkang lelaki tua hidung belang. Giginya penuh kerlak tembakau menggigit-gigit pentil mungil, membuat Siti mengejang menarik rambut gimbal si bapak tua binal yang separuh ubanan. Siti pun dicipok dengan gaya tak sabaran, membuat Siti geragapan dengan bau gidal. Tapi Siti tak tahan dengan gesekan dengkul di dinding-dindingnya yang ditumbuhi lumut hitam, membuatnya basah, bergairah, lupa kesedihan dan amarah, lupa kenangan dan sejarah. Siti meloncat bagai ngerjai laki cisut berontak ngeres. Terongnya disentil, dipelintir, dimamah, dicelup-celupkan ke lubangnya. Mulut dari terong kusut tomat kamit merapal aji pengundang danyang biran. Molo sahase kodi kun payakun ilaika datuka muka noto neko Allahumma ya muka nujurumnya Allah huyo muka datbiromu ika sangkromo rakiman. Jerong kang terong menegak, mendongak, melesak, Siti tersengak jimprak-jimprak kesodok lonjoran kabel gardu listrik 10.000 megawatt. Pada sodokan kelima, Siti kesirep japa mantra. Matanya kriep-kriep, pandangannya kabur, pikirannya melantur. Pada sodokan ketujuh, Siti melihat tirai terangkat. Hijab lenyap dan cahaya melesat-lesat. Pada sodokan ke-9, Siti melayang di hamparan padang rumputan. Ngambang dalam selimut langit biru, Siti sintal di balik bocah keriput sundal, lehernya jenjang dicupang dibarengi tusukan. Pada tusukan ke-13, Siti amblas keluar langit lepas. Seluruh jin, setan, makhluk jejadian memberi salam. Pada tusukan ke-15, Siti bersalaman dengan para malaikat dan seluruh ruh nenek moyangnya. Dan Siti tak merasakan apa-apa. Kulitnya mati rasa, telinganya dijauhi suara, hidungnya nirbau, Siti di luar waktu sekaligus di dalamnya. Yang ada hanya satu warna, yang ada hanya satu rupa. Allah, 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 moksa. Namun Siti terus terdesak setelah banyak mulut berteriak. Siti kembali berlari ke timur ke arah tenggelamnya matahari. Di tengah tambak dan sawah Siti lepaskan yang mengkerkah. Aku kini telanjang dada, bertelanjang bokong dan paha. Kuundang kau, hei seluruh penghuni rawa. Cium dadaku, mana mulutmu? Siti tercutat, mencelat hingga putat. Siti terdampar di gang remang kupang. Siti kian liar, Siti kian nakal. Siti mencipta kampungan pinggiran, kampung balon, kampung senuan. Cium aku, peluk aku, sayang cintai aku, tapi jangan selamanya. Selamanya jangan. Siti limbung di tengah pasar burung, nenggak tuak sesengak moncong tukang becak. Siti mendengkur, Siti ngelindur. Surga yang engkau janjikan, neraka yang ku dapatkan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku
janjimu padaku, mengalahkan manisnya madu, surga yang engkau janjikan, neraka yang ku dapatkan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Siti menyanyi seperti menyumpahi diri sendiri. Di tingkah kulit yang digasak, senar yang digetar, dan tumbukan serenteng kempiang, bahasa membeku di Siti punya tubuh. Tinggal geletar bunyi yang sukar dipahami tapi mudah diikuti. Sesuatu yang tak berhenti sekaligus tak menghenti. Siti oleng lagi, Siti mabuk, nyeruduk, nubruk setengah ambruk. Untuk melupakanmu, aku telah menghafal seluruh lembu bentuk para cucumu, tapi kota punya batas yang terus nyeruduk, gembuk dan mencengkramku kembali mengingatmu. Itulah mengapa selalu saja ada alasan bagi perempuan untuk tidak mempercayai dunia. Di taman makam kota terbaca kisah sebuah orang, seribuan orang bergerak dalam perang, ribuan peluru tajam, mortar, kelewang, sabit, celurit, bambu runcing dan lengking teriakan, lalu payung-payung hitam meninggalkan masa depan. Siti tahu tak pernah ikut revolusi itu, tapi Siti tahu gejolak itu. Siti rasakan geluncak api tak kunjung padam itu, mata angin perubahan itu. Waktu hanya hitungan, kota hanya sebutan, hanya tunggangan biar ku setir, ku laju sekehendak utelku. Akulah migran, pelacur kampungan, penghilang kesumpekan, penggerak kehidupan. Siti tersentak, teriak sendiri dan menemukan diri di selempitan Bompei di hamparan kembang yang kuning. Siti mencoba kenali kembali protolan diri sendiri. Nampaknya kisah hidup Siti yang tercuri tercecer di pasar maling di tengah rel di belakang pasar turi yang terbakar. Album foto Siti diobral di pasar Wonokromo yang juga terbakar. Di bedak ciut pasar Belauran, di jalan Semarang, di lapak-lapak jalan Demak, di Gembong yang sesat. Di tepi tanjung berwarna perak itu Siti bersimpuh. Perahu-perahu itu datang dan pergi. Perahu-perahu itu berlabuh sekaligus menjauh. Siti di sana di menara. Dia berteriak. Di laut air begitu setia, papan-papan perahu diterimanya saja. Kau bermaksud apa? Terserah. Dan angin yang lembut itu akan merangkulmu dengan tabah, dengan sukarela. Namun tak ada yang pernah menjelaskan mengapa perahu-perahu itu datang dan berlayar. Kau tahu, semua itu kehendak. Hari ini Siti duduk di tepian pantai, melempar-lempar kerikil tajam. Dalam matanya ia melihat matahari itu, perahu-perahu itu, burung-burung itu, orang-orang itu berjalan, melintas, berputar, berlarian. Siti tak pernah mengerti mengapa. Siti hanya tahu itu terjadi dan Siti tersenyum.
di dermaga, perahu-perahu datang, perahu-perahu pergi, matahari petang, matahari meninggi. Burung-burung camar, burung-burung pelikan di sudut jendela kampan. Siti ambil nafas panjang. Semua meninggalkanku seperti laut yang surut. Anakku, prajuritku, dengar, lihatlah. Laut masih gemuruh. Lajulah laju perahu. Lajulah laju. Sidoarjo, Surabaya, 2007. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Kak Dinda, keren sekali. Terima kasih dan saya juga mohon maaf apabila mungkin ada kesalahan saya dalam cara membaca atau kesalahan kata. Terima kasih atas kesempatannya. Oke, baik, terima kasih. Lanjut ke penampil selanjutnya. Mungkin ada dua penampil lagi, dua penampil lagi, yaitu Mas Lubis dengan karya berjudul Nada Tuje Hua Kiai Hai. Benar ya? Nah itu ya, kepadanya kami persilakan.